Krista Tehkhin Thute bung somni pakwana chen nga na kan khiang vel zong hian khovel mi te lungaya chiao vong thom chiat ring ani a ei tur bar tur tla chamte le mang ang ten min hwal vel boka an nunin har sat na le mang anna atwarte tinep tur le chok jang khai tura mo phurna chu kan kova nga ani sarmon han soile chin ringot ai chuan thil ti in apui na sajok dayang ril jam te chom dol tur le sarwak te chu silfen vom tur kan ni a in le lo nei lo te chu chen na mun tur kan ngai twa sak tur ani chung ai po a na sajok chu an tan ti tura ko kan ni e tharau lama tlak cham na hi chu Krista mangai na chawin a phushuk sak thei kan thin lunga Krista a chen chuan kan thin lung chu mi te lai nat na thiang hlimin a lo khatanga tui khur no pina lo om reng to chu sa in a omanga Krista mangai na aput zung to ang tla cham te hne na thil pek te petur chawa ko kan ni lova kan mela hlim na te kan kam chhuaka be seina te chibai kan buk po a ngil nei na te lan tir tura ko kan ni bok Kristan dam lo te ati damin an chunga akut ang hachina chutiang bok chuan tran puina kan pe katinen kanin nai tur ani be seina nei to lo mitam tak an om chung mi te hne na chuan be seina eng thlen tir le ro beidon na le zam na nei midang tam tak an ombok an hne na lim na thu te soi ula an tan chong chai ro nun na chang mamo te po an om an hne na pathian thu te chia ro an chung ril lama dat na nei khovel thing nai le doctor ten an ti dam thei lo te po mitam tak an oma chung mi te kan chuan chong chai ula I chuan hne na shwai ro an tan gili thing nai le tidam tu a ti shil ro eng hi mitin tan malsawmna ani a lom na chang shilo khovel mi te thiang hlim lo te le ril ru chet tak te hne na aro hlu ron thlen sak tu ani a fel na ni eng po chu tiang bok chu ani leipum pui swal thimin atuam lungai na le nat naram hi pathian mangai na a shian na a ka en chwa vek ani tur ani van lal thu thleng achanga eng lo jam chuak chuan thurin shang nei te din mun shang chel tu te le mi chi shang te tu ma mai lovin achun eng vek tur ani be seina le za ngai na thu cha chu kol kil top thlenga puddar tur ani a tu po adu apiang ten pathian chakna an ban phaka ama nen in remin an om theya muanna an nei thei ring lo mi te po zan lai thim na tuam an ni reng a chul lo fel na ni achanga eng jung te chuan thim chu a not kyang tur ani shem hun thil ti theina chu atlom to si a nima sela mi in anei hau lo chu tu hne na ma ape theilo pathian na tho a chuan mishing achangin abul chan na alo chuak theilowa ama be sham na in pathian tan eng chituwa a in siam thei ngot heklo rangka chak syak rangka chak do ta lwan lu tir tu chu van palai te an ni a siak chu dot achangin rangka chak boma alwang lu ta chu ta changin biak bu ka khonwara te alwang lu zela ti chuan englai po in eng tak chu biak bu ka a reng chin ani chu tiang bokin mishingin eng apek thei chu englai po a mishinga pathian mangai na lwang lu chin chu ani rin na a pathian ne na inpum khato te thinlunga chuan mangai na rangka chaksyak chu alwang lu renga chu vek chu na cha tho na in le
ti tak zita pathian ta na rongbol na in a eng chuak chin tharau thiang hlim thil pek ro puile te sen rual lowa hian van ro hlu zong zong chun khom ani a pathian khongai na nasatak mishing te hne na alwang dul dul fo lem lo hi pathian in chin anei tir wang ani love mishing ten an don du tak zet chuan a tharawa ti kha in an om thei vek ani mitin te hi khovel hne na Krista hausak na chui sen rual lo a khongai na ro hlu pathian in alwan tlang tir na an ni thei vek Kristan thil dang zong aya adu ber zok chu a tharau le nung chang khovela atana tarlang tu tur mishing te ani a khovel po in thil dang zong aya amamo zok chu chandam tu mangai na tarlang tu tur mishing te ani mishing te thinlunga malsom na le lom na thlen tu tur siak thiang hlim bun chuak tu tur van zong zong in an ngak chuap ani Kristan ako shan hi taksa siam thar khovel engin aka en Immanuela ro puina chang ni thei turin aduang sa vek to a Christian tin te hi remna le tharau lam boruak enga walvel ni turin adu a kan nuna hian alom na tarlan adu ani